¡Atención a todos! Ingresen ya a suono.com.ar y encuentren un montón de productos que la rompen. Y esto no es nada. Todo lo que encontrás a precios increíbles: gaming, computación, parlantes, auriculares, pequeños electrodomésticos. Mira lo que es este parlante con luces. ¡Está tremendo! Y suena lindo. Suono bien. Descubrí a nuestros amigos de Suono en Instagram como SuonoArg. Y atentos, les paso una data. Entrando a la página www.suono.com.ar, suscribite e ingresá el código SUONO10 en el carrito y tenés un 10% de descuento. Y si tenés un negocio o sos revendedor, no lo dudes en hacerte distribuidor oficial de Suono. Ponete en contacto con Instagram, con SuonoArg o WhatsApp al 11 37 83 34 89. ¡Suono! Bien, sólido, No acopla nada eso, ¿eh? Lo pusieron ahí, no acopla nada. Es verdad. Muy bien. Este debe estar apagado. Sólido, ¿Hay barrida o no? ¡Mándale! Paren la mano.